cottage and read the letter. Okay. Read the letter. Oda. ನಮಗೆ ನಡೆಯಕ್ಕೆ ಬಿಡಿ ಓಡ್ಬೋದು ಹೋಗಲೇ. Grandfather said, "Hello, son. This ranch is very important for me. You need to build it completely. It's my last wish." Open the box and get pistol, bullet, and cash from the box. Pistol and cash. Okay. Assemble Now, the car parts. find the parts of the car and assemble them to. ಇದನ್ನು ತಗೊಂಡು ಎಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಹಾಕ್ಬೇಕು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇವನ್ನೆಲ್ಲ ಕೊಂಡ್ಸ್ಕೋತಾರೆ. ನಮ್ಮ Find the steering and fix it. Fix it. Hey, where is? Okay. ಎತ್ತಕೊಂಡು ಹೋಯ್ತಾ ಇದು ಓಡ Find the fuel can and put it back to Find the the car. put it back to the car. ಎಲ್ಲಿದೆಯೋ? ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂತಿದೆ. ಓಡ. ಓಕೆ. ಒಂದು ಓಕೆ. ಅಂತೂ ಗೆದ್ದೀವಿ ಒಂದೇ ಮ್ಯಾಚ.